Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӑкӑр хакланмалла мар, ӑна пӗр шайра тытса тӑма Раҫҫей хыснинчен уйӑрнӑ укҫа пулӑшмалла. Шкул картишӗнче Ми-8 вертолет вырнаҫтарнӑ, хурҫӑ кайӑка Раҫҫей паттӑрӗ парнеленӗ. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тумалла, пандеми тапхӑрӗнче аслӑ ӑрурисене пулӑшмалла. Ҫак тата ытти ыйтупа ҫыхӑннӑ шӑнкӑравсене 122 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительствинче паянтан ҫӗнӗ ҫын ӗҫлеме пуҫлать. Павел Данилова Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулма шаннӑ. Павел Владимирович 1974 ҫулта Шупашкар хулинче ҫуралнӑ. Банк тытӑмӗнче Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн экономикӑпа финанс ҫумӗнче ӗҫленӗ. Ун хӑйне шанса панӑ министерство пулмӗ, анчах та вӑл республикӑн строительство, транспорт тата ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫӗ-хӗлне йӗркелесе пырӗ. Ҫӑкӑр хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе Раҫҫей Правительстви ятарлӑ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн федераци хыснинчен 63 миллион тенкӗ килнӗ. Укҫа-тенке кам илме пултарать, кун пирки малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр тырӑ хакӗ ӳснӗрен ҫӑкӑр та хакланма пуҫланӑ. Ун чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе Чӑвашхлебопродукт ҫӑкӑр завочӗсене ҫӑнӑха йӳнӗрех хакпа сутнӑ. Пирӗн октябрь пуҫламӑшӗнпе 20-мӗш числаранпа ҫӑнӑх хакӗ кунта хӑпарман. Мӗнле пулнӑ октябрӗнче, паян январь уйӑхӗ 21-мӗш ҫул, ҫӑнӑх хакӗ ҫавӑн пекех тӑрать. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан 170 пин тонна тӗш-тырӑ авӑртса ҫӑнӑх хатӗрленӗ. Иртнӗ ҫул вӑл вӑл кӑтарту пулнӑ 145 пин тонна. Ҫухатнӑ тупӑша предприятие бюджетран саплаштарнӑ, 20 миллион тенкӗ субсиди панӑ. Ҫӑкӑр хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе кӑҫал кун йышши пулӑшу ҫӗршыв шайӗнче пама йышӑннӑ. Республикӑна ҫак тӗллевпе 60 миллион тенкӗ ытла килмелле. Ҫӑнӑх тӑвакан предприятисем пирки каласа хӑварас пулсан, вӗсем паянхи кун, паянхи тырӑ хакӗпе юлашки виҫӗ ҫул хушшинче пулнӑ тырӑ хакӗн вӑтам хаклӑшӗн ҫурри таран тавӑрса пама пулать вӗсене ҫак субсидине ӗнтӗ. Пӗр тонна пуҫне ку 2000 тенкӗрен кӑшт ытларах пулать. Ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисем пирки каласа хӑварас пулсан, вӗсем пӗр тонна пӗҫернӗ тата сутнӑ ҫӑкӑр пуҫне 2000 тенкӗне яхӑн ҫак субсидие тавӑрса пама пулать вӗсене. Ҫак пулӑшӑва илес шутлӑ предприятисен ял хуҫалӑх министерствине ҫулталӑк отчечӗсене ҫитермелле. Ун витӗмӗ пуррине вара лавккасенчи хаксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхне илес пулсан ыраш тата тулӑ ҫӑкӑрӗсем пирӗн республикӑра чи йӳннисен шутӗнче. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Етӗрнере кӑрлачӑн 20-мӗшӗнче 50 ҫул каялла никӗсленӗ авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫурт никӗсӗ ишӗлме пуҫлани пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ҫурт темиҫе ҫул каялла харканма пуҫланнӑ. Пӗрремӗш кирпӗч икӗ-виҫӗ ҫул каялла тухса ӳкнӗ. Паян ишӗлнӗ вырӑнсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ. Чӑваш Ен прокуратуринче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртра пурӑнакансем ыйтнипе пӗлтӗр ака уйӑхӗнче тӗрӗслев пулнӑ. Унӑн кӑтартӑвӗпе прокуратура ҫурта пӑсмалли пирки унти ҫынсене пурӑнма юрӑхлӑ кӗтеспе тивӗҫтермелли ҫинчен суда тавӑҫпа тухнӑ. Ҫак ыйтупа ҫитес вӑхӑтра суд ларӑвӗ пулмалла. Эмелсемпе ҫӑмӑллӑхлӑ йӗркепе тивӗҫтересси, аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма волонтерсене чӗнесси, пандеми вӑхӑтӗнче психологи пулӑшӑвӗ илесси. 122 тӳлевсӗр номерпе шӑнкӑравласан ҫак ыйтусене хуравлӗҫ. Пӗрлехи хӗрӳ линие кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ҫынсене пулӑшма хута янӑ. Шӑнкӑравсене ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Кунсерен 400 ытла ҫын пулӑшу ыйтать. Юлашки вӑхӑтра шӑнкӑравсенчен 90 проценчӗ кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвассипе ҫыхӑннӑ. 122 номерӗпе ҫӗрле те шӑнкӑравлама май пур. Ун чухне компьютер хурав тупма пулӑшать. Ҫынсем пирӗнсӗрӗнех, операторсемсӗрех хӑйсене мӗн кирлӗ пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗрен енпе, ҫичӗ енӗпе вӗсем илме пултараҫҫӗ. Хӑйсен анализ панӑ результачӗсене пӗлме пултараҫҫӗ. Унтан тӗрлӗрен укҫасӑр бесплатное лекарственное обеспечение те эпир вырӑсла ҫав пулӑшу ӑҫта илме пӗлтереҫҫӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче ҫынсем питӗ психологи енчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки ӑнлантарать ҫак интерактивлӑ сасӑллӑ пулӑшу. Шӑнкӑравсене вунӑ оператор йышӑнать. Вӗсем медицина пӗлӗвӗ илнӗ пулин те сиплев палӑртма пултараймаҫҫӗ. Пулӑшу кирлӗ пулсан больницӑсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи 22-мӗш шкулӑн картишӗнче Ми-8 вертолет вырнаҫтарнӑ. Тимӗр кайӑка Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов парнеленӗ. 2019-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнче пӗлӳ ҫуртне унӑн ятне панӑ. Ми-8 вертолет тӗслӗхне суйлани ахаль мар. Шӑпах ҫавнашкал тимӗр кайӑксемпе вӗҫнӗ те Чӑваш Ен мухтавлӑ ывӑлӗ Николай Гаврилов. Парнеленӗ вертолет ҫар ретӗнче тӑнӑ, террористсене хирӗҫ кӗрешнӗ. Ӑна илсе килессе вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. 11 ҫывхарать. Ҫывӑрма выртмалла, ҫывӑрас килмест. Мӗншӗн тесен вертолет кӗҫ-вӗҫ килмелле. Килмен-ши, килмен-ши тесе шутлатпӑр. Надежда Ивановна мӗн те пулин ҫырмасть-ши, ҫырса ярать те-ха вӑл. Пире мӗн те пулин ҫырать пуль тесе пӑхсах илеп-ха телефон ҫине. Килсе пӑхас та килет. Кӗҫ-вӗҫ ҫитмелле ӗнтӗ. Вот кӑнтӑрла иртсен вертолетне кӑларса янӑ-ха тесе шутлап. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртет, хӑҫан ҫитет-ши? Вара вуниккӗсемпе Чӑнах та фотографи килчӗ. Вертолет кунта килсе тӑнӑ. Тӗлӗнмелле пысӑк унта ҫутатать, пӗтӗмпе кран ӗҫлет. Курнать, ачасем килсе тӑнӑ. Вертолет экспонат кӑна пулмасть. Кунти кадет класӗсенче вӗренекенсем тимӗр кайӑка тӗпрен тӗпчеме пултараҫҫӗ. Шупашкарти ытти шкулта кун йышши техника ҫук. Эппин, унти кадетсем те 22-мӗш шкула ҫӳрӗҫ. Ку кӑна та мар. Ҫывӑх вӑхӑтра вертолетра музей йӗркелӗҫ. Йӗри-тавра ҫуркунне хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Семен Антонов. Шкулта пӗлӳ илесси вырӑнне окоп чавма тухса кайнӑ. Тӑван ҫӗршыва тӑшман тапӑнсан Муркаш районӗнчи Тӑмкасси ялӗнчи Валентина Машинина айккинче юлма пултарайман. Вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Тыл ӗҫченӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Хурамаран пике эп авӑрӑм, Хураях талаши туртать тесе. Окоп чавма кайнӑ чух шӑрантарнӑ ҫак юрра. 95 ҫула кайнӑ пулин те сӑмахӗсем халӗ те пуҫрах, тет Валентина Машинина. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вӑл Турай шкулӗнче вӗренекен 14 ҫулти хӗрача пулнӑ. Ялти ҫынсем пурте Сӑр хӗррине хӳтӗлев чикки чавма хатӗрленнӗ. Вӑл ман Анфиса пулса ман. Халь те кулянатӑп эп уншӑн. Вилсе выртрӗ-ха. Иосиф вӗллет-и? А ҫынсем укол патма каяҫҫӗ вӗт. Государство пулӑшатчӗ. А пирӗн пулӑшмалла мар, что ли? Виҫҫӗн шот турӑмӑр та, калаҫрӑмӑр та, шкула кайма пӑрахрӑмӑр та укол патма. Нушта шырама тухса кайса. Унта мӗнле ӗҫлесси пирки шухӑшлама та пултарайман. Пухтанкасси ялӗнче ҫынсем патне хваттере вырнаҫтарнӑ вӗсене. Пурнӑҫ нушине туллин туйрӑмӑр, аса илет кинеми. Урара ҫӑматӑ пулсан аван, ҫӑпата нумая пымасть, ҫӗтӗлсе тухса ӳкет. Вӑл ҫул ҫанталӑк та пире хирӗҫ пулчӗ пуль, тет Валентина Егоровна. Кунӗпе чавса ҫитнӗ ӑшӑ ҫӗр тепӗр ир тӗлне каллех шӑнса ларнӑ. 41 градус сивӗ. Питне туни илет. Ай, Турӑ. Эпир ачасем кантевет. Ломсене йытаймастпӑр. А ҫурана сивӗ те чӑрккӑнас пулать. Ҫурана такатӑн. Тӑпра катӑксене йытатӑн. Унта купаламалла мар ҫӳле. Вӑл, вӑл пӗчӗк канавӑ мар вӗт. Трактор, танк ситмелли вӗт вӑл. Тарӑн, сарлака. Алӑран кӗреҫе кайманнипе алсиш ҫӗтӗлсе тухать. Ҫимелли, ӗҫмелли, вут-шанкӑ ҫитмен. Кун каҫа йӗпенсе шӑнса ларнӑ тума типӗтме вырӑн ҫук. Хамӑр ая хурса типӗтни те пӗрре мар пулнӑ, каласа кӑтартать Валентина Егоровна. Окоп чавса пӗтерсен те шкула таврӑнайман хӗрсем. Вӗсене Ҫӗмӗрлене вӑрман касма янӑ. Унтан Шупашкарти завода ӗҫлеме кӗнӗ. Паян Валентина Егоровна ывӑлӗпе, кинӗпе пурӑнать. Нушине нумай курнӑшӑн Турри кун-ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет кинемей. Вунҫиччӗлхи яштак кӗлетки. Авкаланса, хуҫкаланса вӑл ҫитӗнчӗ. Калама та ҫук. Тухса ҫӳресе савӑнаймарӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Тӗлӗнтермӗш канмалли кунсем ҫакӑн пек ятпа Валентина Чаплина ҫыравҫӑ ячӗпе хисепленекен вулавӑшра ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Вӑл мӗнле пулассине республикӑри библиотека ӗҫченӗсемпе пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Валентина Чаплина ячӗпе хисепленекен вулавӑша чӑннипех те ҫӗнӗ ӑру библиотеки теме пулать. Кунта иртнӗ юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн вӑл палӑрмаллах улшӑннӑ. Пур ҫӗрте те хӑтлӑ, ҫутӑ та илемлӗ. Паян вӑл ачасемшӗн ҫеҫ мар, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ чунпа канмалли, ӑс-тӑна пуянлатмалли вырӑн шутланать. Тӗрлӗ библиотека ӗҫченӗсем те кунта час-часах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ертӳҫӗсен пухӑвӗнче час-часах ҫакӑн евӗр мероприятисем иртеҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫе кӗртмелли ҫӗнӗ шухӑшсем шыратпӑр, кайран вара вӗсене ӗҫре анлӑ усӑ куратпӑр. Паянхи кун библиотека кӗнеке ҫурчӗ кӑна мар, вӑл паянхи кунпа утать. Ҫак библиотека тӗслӗхӗнче ҫӗнӗ илемлӗ зонӑсем куратпӑр. Вулавӑшра пуҫарнӑ ҫӗнӗ проект «Тӗлӗнмелле канмалли кунсем». Унта хутшӑнса кану кунӗсенче ҫемьесем пӗр-пӗр ҫӗршывпа паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсенчи паллӑ вырӑнсемпе ҫыравҫӑсем пирки тӗплӗнрех пӗлме май килӗ. Ҫитес тӗлпулу нарӑсӑн 28-мӗшӗнче иртӗ. Унта килекенсене вулавӑш ӗҫченӗсем Аслӑ Британи ҫӗршывӗпе тӗплӗнрех паллаштарӗҫ, сӑнӳкерчӗксен куравне йӗркелӗҫ. Сцена ӑстисем хӑйсен ҫуралнӑ кунне ӗҫ вырӑнӗнче кӗтсе илеҫҫӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артистки Любовь Федорова та черетлӗ ҫавра ҫулне тӑван театрта паллӑ турӗ. Ҫур ӗмӗре яхӑн пӗрле ӗҫлекенсемпе тата юратнӑ кураканпа. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ йӗркеленӗренпе кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче 103 ҫул ҫитет. Ӗмӗр ытла савӑнтарать вӑл куракана. Миҫе ӑрӑва чӑвашлӑх ҫӑлкуҫне астивме, халӑх йӑли-йӗркине пӗлме, упрама вӗрентнӗ пуль. Ҫур ӗмӗрне тӑван театра халалланӑ вӑл. Пултарулӑх каҫӗнче юбиляр кун-ҫулне тишкернӗ май вӑл калӑпланӑ сӑнарсене асӑнса та пӗтереймерӗҫ. Вӗсене театрта ӗҫлекенсем кӑна мар, куракансем те аван пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Пӗрре курсах астуса юлаҫҫӗ. Вот ӑна лайӑх пӗлетпӗр эпир, ҫавӑнпа килтӗмӗр. Ахальте кашнинчех, кашни театра килмесрен вӑл вылянӑ рольсене эпир кӑмӑлласа йышӑнатпӑр. Туй ӳкерчи ҫинче мӗнле лайӑх выля... Праски инке хӗр парать ҫинче мӗнле лайӑхрах рольсем вылять вӑл. Ой, мӗнле каласа та пӗтерес ҫук пуль. О, питӗ лайӑх рольсем. Вот кулӑшла юлсан рольсем питӗ лайӑх тухать он. Ну, кулса вилмелле. Питӗ лайӑх тухать он. Ун сасси лайӑх пирки таҫтан та илтӗнет. Санька ывӑлӑма качча килни миҫе ҫул? Эпир санпа ку таранччен пӗр сехет чухлӗ те калаҫман. Чӗнместпӗр, пӗрмай чӗмсӗррӗн ҫӳретпӗр. Любовь Федоровӑн пултарулӑхне тӗпчекенсем артистка пур сӑнара та юратса тунине палӑртаҫҫӗ. Пысӑк-и вӑл е пӗчӗк-и, Кӗтӗрне патша-и е сӑпайлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫак сӑнарсене Чӑваш Енри куракансем кӑна мар, аякри чӑвашсем те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ӑҫта кӑна илсе ҫитермен пуль артист ҫулӗ. Мускаври, Питӗр хулинчи театрсем чаплӑ паллах, анчах тӑван театр сцени ҫине куллен тухнине нимӗн те ҫитеймест. Мускаври, Питӗр хулинчи театрсем чаплӑ паллах, анчах тӑван театр сцени ҫине куллен тухнине нимӗн те ҫитеймест. Ӗҫтешсем, тус-тантӑшсем еплерех хаклине ҫулсем иртнӗ май ытларах та ытларах туять пултарулӑх ҫынни. Эпир Нянина Людмила Николаевна, эпӗ, вот эпир виҫсӗмӗр пӗрле ялан. Ҫавӑн пекех малалла та пуласчӗ. Мӗнле ҫӗнӗ спектакльсем пулаҫҫӗ, Люба вылять, эпир кунта. Ӑна хавхалантарса тӑратпӑр. Юрататпӑр эпир ӑна. Сывлӑхӗ кӑна пултӑр. Хальхи вӑхӑтра вӑл сывлӑх темрен те хаклӑ вӑл. Пурнӑҫ малаллах шӑвать пурин те, ман анчах мар, пурте ҫапла. Вӑхӑт пурин те иртет. Ӗҫлес пирки каласассӑн шанчӑк пур-ха, татах та ӗҫлетӗп-ха тесе театрта. Енчен те май килсессӗн ӗҫлесчӗ-ха, сывлӑх пулсан. Ҫичӗ теҫеткери паллӑ артистка уяв каҫне килнисене парнеллӗ турӗ. Ай мӑнтарӑн ҫил-тӑман спектакльте вӑл уҫӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ Паша аппа сӑнарне уҫса пачӗ. Ӑна аван пӗлекенсем Любовь Владимировна Федорова пурнӑҫра шӑпах ҫапла ҫын иккенне каларӗҫ. Республика кӑларӑмали Александр Магарин. Арҫынпа хӗрарӑм. Вӗсен хутшӑнӑвӗ, кӑмӑл-туйӑмӗ, пӑшӑрханӑвӗ. Ҫакна йӑлтах кӗвӗ урлӑ уҫса пама пулать. Чӑваш патшалӑх симфони капелли ҫакӑн пек тӗллев лартать те. Шыв мар юхать, тимӗр мар шӑранать. Кӗвӗ. Унра пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Капелла артисчӗсем музыка инструменчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Пирӗн симфони оркестрне йӗркелени вӑл уже 20 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн хор питӗ нумайлӑ хӑйӗн историллӗ самантсемпе калатпӑр ӗнтӗ. И ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев куракансене, пирӗн халӑха тӗрлӗрен те тӗрлӗрен ҫӗнӗ произведенисем пирӗн кӑтартмалла. Вӗсемпе паллаштармалла тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр концерт программисене эпир тӗрлӗрен тӑвасшӑн. Классика шайӗнчи кӗвӗсем пушшех те асамлӑ. Симфони, опера, капелла лӑпланма, тавракурӑма аталантарма май параҫҫӗ. Арҫынпа хӗрарӑм концертра классика хайлавсемсӗр пуҫне паянхи юрӑ-кӗвӗ те пулӗ. Эннио Морриконе, Майкл Джексон, Стинг, Джо Дассен пӗтӗм тӗнче пӗлекен хайлавсене симфони капелли ҫӗнӗлле янратарӗ. Юрату, ырату, хумхану, хавхалану. Шӑпах ҫак туйӑмсене сӑнласа паракан произведенисем кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Ҫамрӑксен театрӗн залӗнче янрӗҫ. Чи хӑюллисем тата патваррисем. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче республика шайӗнчи «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртрӗ. Унта ял ушкӑнӗсен аслӑ ӳсӗмри шкул ачисем тупӑшрӗҫ. Ҫирӗп вӑй-хал тата пӑлхану. Ҫак туйӑмсем пӑр ҫине тухакан кашни ҫамрӑк спортсмен чӗринче хуҫаланаҫҫӗ. Хальхинче ҫеҫ мар, кашни вӑйӑ умӗн ҫакнашкалах палӑртаҫҫӗ хоккеистсем. Ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн район шайӗнчи тапхӑрӗ иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Вӑйӑ хыҫҫӑн вӑйӑ кӗтнӗ ачасене. Малтан район, кайран республика шайӗнчи чи хастар ӑмӑртнӑ, пысӑк паллӑ пухнӑ тӑватӑ ушкӑн ҫеҫ финала тухма тивӗҫ пулнӑ. Юлашки пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗнче пӑр ҫине Тӑвай районӗн Аль тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Хӗрӳ самант чылай пулчӗ. Ҫапах та хастартарах пулса хапхана шайба хыҫҫӑн шайба кӗртсе пӑхӑр медале Патӑрьелсем ҫӗнсе илчӗҫ. Паянхи вӑйӑ питӗ лайӑх иртрӗ. Нумай голсем кӗртрӗмӗр, паспа вылярӑмӑр. Питӗ килӗшӳллӗ пулчӗ. Миҫе гол кӗртрӗн-ха эсӗ? Эпӗ тӑватӑ гол кӗртрӗм. Малалла пӑр ҫине ылтӑн медальшӗн кӗрешекен Елчӗкпе Вӑрнар район хоккеисчӗсем васкарӗҫ. Кашни ушкӑнах ҫӗнтерес тесе тӑрӑшрӗ. Иртнӗ ҫул хӗрӳ тупӑшура Елчӗксем палӑрнӑччӗ пулсан, кӑҫал вара Вӑрнарсем маттуртарах пулчӗҫ. Вӗсем – ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн республика шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Ӑмӑртура эпир иккӗмӗш вырӑн тухрӑмӑр, анчах та пӗрремӗш илес килетчӗ, вӑй ҫитмерӗ. Эпир кулянса лармастпӑр, тепӗр вӑйӑсене хатӗрленетпӗр. Мала тухнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Малашне те хоккей вӑййипе туслӑ пулма сӗнчӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн Раҫҫей шайӗнчи тапхӑрӗ нарӑс уйӑхӗнче Перӗм тӑрӑхӗнче иртӗ. Чӑваш Ен чысне унта Вӑрнарти «Кристалл» ушкӑн хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Копеев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.